coba nyuci sepatu di nyoba lagi nyuci sepatu di mesin cuci. Bismillah. Males ininya, di settingnya di outdoor impregner. Waktu itu pernah nyoba di wall atau hanus tapi kurang bersih. Sekarang coba di indoor, kita lihat hasilnya. Sepatu mama sama sepatu baby. Bismillah. Videonya, oh my god, aduh, serius bersih banget, hasilnya bersih banget ini. Seperti baru lagi. Rasanya ini kotor, bawahnya banyak kotoran, bersih banget. Sepatu Yara baru lagi, kayak baru lagi. Berhasil. Ini sepatunya udah kecil, mau disimpan, kayak baru lagi, bersih. Ya lumayan. Bawahnya nggak terlalu bersih, aslinya bersih banget, tapi lumayan.